Kulandeni ku program ina ya Timbetse kuchokera kuno ku MBC time ine timakhala tikukambirana nkhani zimene zikuchitika mdziko muno koma kwambiri timafuna kuti mumvetsese bwinobwino nkhani zimenezi kuti zikuyenda motani komanso pamakhala pena pofunika mwina kuwongolera kapena kuti mumvetsese bwinobwino mukudziwa masiku ano kuti ma social media anthu amangolemba zimene akufuna ena mwina angodzuka kuganiza kuti ndilembe izi palibe kuletsana sizoletsedwa koma pamene ukha ufulu kapena kuti munthu akakhala ufulu wako pakhaso responsibility chifukwa chake ife timakhala ndi zimene ngati amenewa kuti tione kuti anthu mungamvetse bwanji nkhani zimene zikuchitika mdziko muno chifukwa chake pakali pano timakhala program ineyi ya Timvetse tikulandireni konse kumene muli tiyeni tikhale limodzi ndiye mawa uno sindili ndekha ndili ndi akuluakulu mu studio muno tili ndi Mr. George Kasakula tikulandireni Mr. Kasakula zikomo komanso tili ndi Mr. Humphrey Mvula tikulandireni Mr. Mvula zikomo kwambiri blessing zikomo kwambiri komanso tili ndi Mr. Kelvin Mpekasambo tikulandireni Mr. Mpekasambo ndathokoza kwambiri zikomo kwambiri ndiye tifuna tiyambe ndi nkhani makamaka tikudzota president a dziko lino anayankhula masiku apitawa makamaka pa zinthu zitatu kapena zingapo zimene zikuchitika ndi mmene akulimbirana ndi mavuto amenewa ena ndi ena amene akuchitika mdziko muno komanso kupereka update pa zinthu zingapo ndikukhulupirira kuti nkhani imene akambidwapo masiku angapo apitawa koma atatha kuyankhula president tamva komanso taona ndithu kuti anthu enanso angapo ayankhulapo pa zimenezi ena mwa amene ayankhulapo ndi amene asankha umene ukhala pa mpando wa president wa chipani cha UTM iwowa ndi Dalitso Kabambe iwowa anayankhulapo ndithu pa nkhani imeneyi atimafuna timve kuti mukuyankhula kwawo ayankhula zinthu zambiri inu munatsatira bwinobwino umene Kabambe ayankhira pa zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko lino mungayikepo ndemanga yotani pa zosiyanasiyana zipo zambiri ndifuna upase mpata ndi zambiri mwina tiyambe ndi Mr. Kasakula mungayankhulepo zotani pa zimene anayankhula Kabambe makamaka pa ndemanga yawo mwina mwa imodzi imene anakambapo ndithu kuti boma atakhala kuti anthu asankha chaka chamawa anena kuti samazakwera galimoto popita kuntchito azanda wapansi kuti asunge misonkho mwachina chimene anthu anaona kukambirana pa social media ndi apo inali nkhani ngati imeneyi mwazina zimene anayankhulapo inu mungayankhulepo zotani ineyo poyamba nene kuti zikomo kuti tikambirane nkhani imene fanya yofunika Malawi programu zinake Timvetse yes ndifunika kuti tizaunikira kuti chikuchitika ndi chani ndipo kuti zimene andala kulankhula nzanzeru nzoveka zothandiza dziko lino kapena angolankhula cholinga choti bwina atchuke apeze mavoti poyamba nene George Kabambe is what I might call is a political phony, is a political fraud. Fraud, you must do a fraud. Yes. So Kabambe, as far as Ndale is concerned, the way he has portrayed himself, the conclusion yanga, we are witnessing a typical political fraud, a political phony, a fake. A political fake. Kagomba ka fake news. So this is He's a political fraud. Is a political phony. Is fake politically. No banga emphasize politically. Is fake. Ndipo Amalawi penapake zimakazo weso ndikuti mangomba mmanja zili zonse. Munthu akabwera basuombera mmanja. No matter how mena abwerere umaombirwa mmanja. Why am I saying Kabambe is a fraud? Asana Mwalira Chilima, Kabambe, not for a single day did he say, I admire Saulos Chilima. Kabina UTM in my water. He was a good DBB. Arab Tamangisa Reserve Bank, Tigamahana Reserve Bank, his record there. I don't know Reserve Bank, Bumairi, Bas, and I joined a DBB. I saw the region in Smangana, Chan, Umajoin. When he saw Gudi, Agogo, Ago Bangochi, Aunagudi and Imasu. Ubera kuona kuti azabisa nawo dindo ndipo anali mmodzi mwamene amakamba zoti ndifuna kale president wajani wa TPP ena ansaka ena anankuma nezidango wavutapo adachola pano ali chipani chawo ndiye na hotere alali mmodzi alali mu TPP asana Mwalire Chilima I repeat he was DPP alangoda Chilima adisiya pangozi ya Ndekecha may his soul rest in peace bas ngoba ukuthi he's maneuvering kera wa ndifuna ndijoine ndapanga design ku DPP ndifuna ndijoine UTM clearly he was looking for leadership
Clearly, this was fraud. And true, he used his financial backing, he won. Agaliati, Adasia, Manjalikos, 21 votes. Mafius Tubuga, Chimarali Zanga, it didn't work, 22 votes. Agambala, Chimani Dabison, Kamavorangaria, Pigasa, Movorangara, Kauru 26, Most of them go Kauru 26. What's that go to Exactly. Now, that's political fraud. What we are seeing is political fraud. Now, when it comes to what is speaking, it simply shows that he's indeed a political fraud. Because in Maragambazo, Zomandaze, Yeo Aramba in the bus, as Gabamba ever walked, by some end of an bus, to show the Yeo Akoso in the bus. Just to please the people. And have you seen how people could be on home in the bus? We never saw it out. Never was a road to Gabana, Nizawera Jinga, Gabana Nizawera minibus. Nangaga in the bus, you go to Macau, Ubro Chiro, Nizaga in the South African High Chiro. Zosa Veka. Then he's talking about things like, Zabiris 100 billion, could this do say, Gianni. 100 billion times 28 wouldn't pay Masam. Mpeza would ya figure ya dosaka trillion, 3 trillion. Now our budget developer, Timaga Bankania material. Now if somebody would say, I want to have material and gapo, or in Kaperege district, already you have got a fiscal problem. He champions him, he's an economist. He thinks if we were foolish, we can't see foolishness, political foolishness. We can't see political foolishness. We end up as again the Basikuti. You are Jarali Reserve Bank. He was receiving 30 million per month. What is he talking about? In this country, Mutunga Unga Kujawoma, Commander 30 million. I don't have a 30 million, or I don't have 30 million. Here he was receiving that 30 million, Mobanda Manyaz. That time Munkuti, somebody was saying that time Munkuti consumes the furniture, he 20 million. Here he was beating Rumanda 30 million. Today he wants to pretend he is going to walk, he is going to ward. He is a political fraud. I hope Amalawi still over. It's kind of political fraud. He has stolen UTM from Eneaga Gadiadi and done Kwapusisa. He has stolen from them. Paragadi is complaining. Oh, in a Singapore pen, UTM, Singapore pen, Maganagamu will fire Mampegam. And UTM can't do so much. You can just come in and join. I can tell you that can't happen to MCP. You can't just in a judicial circle, figure and offer no president. They're mature. They say, no. Puzega and Daddy, Agasabula. Camping will be Ugasum. Garimaju will be seen when it is deciding Gamarani. Nefunandari, soon go figure over banana president. Munari wouldn't do none. Pirate Magabira Wujeni, Kugasungu, branch, Agabujan and radio. Kerawum Kabira, this is Lugasungu, I open again, Kerawum's active. Kerawumuzera Bangon. That's what mature political entities do. I'm a banga train to Guno. Somebody from nowhere, but figure on top. It's a political fraud. And the Chilima must be turning in this grave. Consider you must be turning in this grave. Because the Gabambe was never a friend of Chile. What we are seeing in that guy is the political fraud. Chabwe. Amvula, Mamba Mina and Bira Agasaula. Pakani Mene. Mugutu Banch. And then the Kuso Hambira. Mwina ndamba kwambiri zimene ankulu akasakula sai kutali ndi zimene the narrative imene ikuchula ndingonena kuti ine pamene akabambe adasankha kukhala president wa UTM ndimaganiza kuti tsopano azilankhula zenizeni zinthu zoti tsopano tifikepo tiyendese ziko ili limafunika chani chifukwa iwowo akhala mbali ya boma la Malawi mwina kupitira zaka 30 moyo wawo wonse chifukwa anali public servant anayamba ntchito mboma kugwira ntchito ngati kalalike officer kukhala senior kukhala chocho PS pakati akhalapo ST kudzakhalapo paka governor kutanthauza kuti chilichonse chimene chachitika Malawi muno kuyambira nthawi yakamuzu iwo akabambe akhala nawo mbali successes and failures. Ngati vinthu sizidayende bwino iwonso anali mbali yoti sizendese bwino anazafika penipeni pa mapeto poyang'anira za chuma governor
ndiyamangania ma interest rates Yes, monetary policy. monetary policy ijama imakhala iri Yake. mwake ngati pali performance area ndikuti imakhala imeneja kaya tikusowa forex ndikuti sitinganene kuti kusowa kwa forex kuti amba kusowa panopo pamene pambo kabambe asiya kugovernora ya tinayamba kusowa forex katikale sitinganene kuti ma interest rates akutitawa manja panopo pota kabambe asiya governor iyayi iwonso amatitawa history yawo is part of the failures of kusakhala ndi ma interest rates anthu enawo angofuna kusesa mwina zimene iwonso anazala nawo pomwemo so ndikumadabwa kuti suddenly munthu amene anali nawo in the commissions zolakwika izo zinthu zisakhale bwino today is coming out cleverer than kuti akufuna onetse kuti akuchenjera kwambiri kusiyana ndi zimene akanachita iwo ali mboma because iwona kugwira ntchito mboma samayenda kupita kuchitoto amakwera pagala munthu Yes. iwona kugwira ntchito ali mboma amalanda 30 million pamene mwina president akwata 3 million Yes. kaya munthu woti wina aliyese wina munthu akulandira kandi ronda amene watchman akulandira 50,000 amalawi average mwine take home amalawi amapezeka kuti zinthu zovuta kwambiri anali munthu anali mboma momwe mwene a lot of ragis iwowo zabwino zonse zimakwera momwemo so mwina zikuoneka kuti chimene chimandipanga surprise I thought pa anthu onse amene akufuna president the one that should have been more realistic kumanena zinthu zoona zachilungamo kuti azinena in the name of ifeyo Malawi tipange zakuti ine ndinalepera kuzikwanisa zimenezi ndili governor chifukwa chakuti ine ndinalepera kuzikwanisa zimenezi ndili ST ndiye katake wokhala pa mpando wa Minister of Finance ndimane ndinalepera chifukwa chakuti ndinalepera ndili PS of Foreign Affairs chifukwa chakuti so munthu uja because practically he has been there awakhala aliko ndinamvera repeat speech imene akunena kuti yayi a president idea yomakula mafuta government imene yayi but he is not telling us alternative policy. He never propounded alternative policy ari mboma momwemo ari governor ari ndi ndondomeko ina and when these rules malamulo amakhazikisidwa anali momwemo was part of the commission ya malamulo sadanene kuti zikukhala bwanji akunena zoti ma mega farms kulibe kudaba akunena za njala ma districts yokudaya pano njala ndio chokwambiri kuposa njala imene inaliko 1949 Was it there in 1949? so You want to go to 1949? uyu wala ukanga tibizatu anali ku Texas kubwera kumalayi kuno zongo peza kuti wabwera mu Texas kuno wabwera za watsika ndege ndi angoona zinthu zimene zikuonekera kulankhula kuiwala kuti kuno kunali cyclone Fred sikuti anthu sanafune kulima analima sikuti akhala kuti fertilizer anaperekedwa koma kunabwera cyclone imene nakukolola zonse zinthu napitire tuferia kunali mavuto oti mvula sinaoneke bwinobwino amalawi anayesatu sikuti mwinaso anachita kuti even anthu akwawo kucholo analima koma itabwera cyclone Fred inaononga zinthu zambiri zinaonongeka so it is not as if somebody deliberately this man Dr. Chakwera anabweresa njala mthumba mwake kungoiponyera Malawi abale ndawu zina tikamankhula tizikhala ndi uzimu tizikhala ngati anthu opemphera ngati mapemphera koma tizikhalanso mwina we must respect maskulu yathu ngati timazicha kuti ndife madokotala let's respect kukhala dokotala by saying the truth and kumapanga back zimene ife zikuchitika to reality. Everybody knows kuti ma 10 districts ena amene anali ndi njala Achakwera adachula pati kuna Dusangamba kuna Dusa Cyclone Fred kuna Pakachani and Chakwerayo ndi ma former president ambiri anathandiza kwambiri
kuti aone kuti apange moderate or ameliorate njala yovutika anthu pena paka lero anthu achasana achiteda. So to put it as if it is deliberate by somebody in the name of wanting to get free votes, achisoni kuti anthu anene kuti uyu mwina akuza kuzithandiza ine maona ngati zimene sizabwera kwambiri. I think the effort yoti zigula mafuta government to government is the best, because we're cutting off a fat layer of anthu amene amabwera ngati osakhala bwino bwino. Let us try this route, and I think that route will be successful. Zikuzokhala bwino chikwa nzinthu zambiri zimene zingakhalepo, and we should not criticize chinthu chimene chaganiziridwa before we see its failures. Let us find where it is going to fail. Everything else will have the negative part, but let us work to perfect it. Kuti tosefe tilipo kandi pandare, let us make sure kuti kuzera mapungu atu, kuzera maandu atu, aikepo maganizo awo menonji. And that is the best. And I liked his approach Kwambira before he became president. He was giving free lectures on things. Basically, that to me was civic education, or he was amaranko hapo mfundo zake pa zindu zambiri, so that people were free to listen. But when you come now in the house, waka president, kusinda, kwamba organiza kuti chili chose choipa chichitika malai muno, it is in the name of chokwera. You are not able to look at it, I think that kantima kambene kunkoipa, I think I would ask him if he has got hundreds. Awauze kuti president sumakhala choncho, because ngatapa nge choncho pafuna peze sympathy kuti anthu ena ayambe kuwalankhula iwowo wapeze mavoto onena kuti akukhala ngati akunyongo anthu akwanyongodola akulankhula zosakhala bwinobwino. Choncho yayi, say the truth, and when you face the media, go with facts, don't go with the political propaganda. President salankhula presidential candidate sapanga propaganda yayi. Amarankhula zeni zimene ningachite kwa Malawi. I know of some others as well who are going around talking about kuti mwina chuma chichatawa. Yes, it is true. We're going through economic difficulties, but these economic difficulties are not made of nothing. They're made from a history. Kuti zinthu sidaende bwino mbuyo, and anthu ena amene sanazipange bwino zinthuzo alipo ali moyo akufunanso kuti ayimeso. So sikuti sizingamafune lero tizinena kuti zinthu izi have come from nowhere kuzafika kuti zafikako. Choncho mwina that's being unreasonable. I think that's being opportunistic, kufuna kupeza fundo o mavoti osayenera. Muna nthawi ya kampeni sinayambi ibwera anthu ena zalankhulapo. So azacha mankamu zaona kuti zili bwanji. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula. Ndathokoza Mr. Mpekasambo. Timve ndemanga yanu mwamba amene ayankhulira akuluakulu awiriwa inu mukuti bwanji makamaka pa zimene anayankhula adaliso Kabambe iwo wa president wa chipani cha UTM amene angowasankhapo masiku angapo apitawa poyankhapo pa zimene anayankhula mtsogolo la dziko lino mmene amafotokoza kumene akuboma lake likuchitira polimbana ndi mavuto osiyanasiyana amene ali mdziko muno. Vuto lalikulu limene takhala nalo mu ulamuliro wa democracy nkuti kusiyana ndi maiko ena kuno kwathu ku Malawi sitikhala ndi nthawi yoyang'ana aliyense amene wabwera kuti apemphe ntchito ya utsogoleri wa dziko lino. Ndikupatsani chitsanzo. Zimene ndakambazi ndi zinthu zimene anthu ambiri ku Malawi kuno amazizindikira patapita nthawi. Munaso munthu kuyendera wakhalapo pa mpando paja mpaka wamaliza nkumazindikira kuti kuma akulu aja watu khalidwe lero tere akulu aja awa ndi awatu anali pachibale. Chifukwa izi ndonena ifa chani sitingakambe chilichonse chokhudzana ndi DPP, ulamuliro wa DPP mdziko munomu osachulapo Dr. Kabambe. Sitingakambe kena kali konse. Mwandimvetsa kaya? Kaya Malawi Savings Bank inagulitsidwa. Sitingakambe zimene zopanda uchulapo Dr. Kabambe. Kaya kuti ena makatenga makalata, makatenga ndalama zambiri mbiri, khangati matenga ngongole ku Reserve Bank, sitingakambe zimene zopanda Dr. Kabambe. Osatheka. Akamanena kuti DPP inali system. Central midfielder wa system ine anadalitsa Kabambe.
What about central midfield ndapene amapasira mipira Opakati. central midfielder Ndi opakati. He's a tikamane playmaker. is a playmaker. He's a playmaker. Yes. He dictates the play pakati. He dictates play kuti Wamipira. kuti inu mufuna zingati ka forex mufuna zingati awata wapatsa tikumva ali anthu ena memuja wapatsidwa ma contract muna opanga supply fertilizer ife tikudandaula forex ena amapita kukatenga kupeza forex kuzera kwa bamba penanje Maero si mena magawira. maerosi amamwaza central midfielder timadandaula kuti ife ndidakambapo nthawi inaka program ena kuti kwa zaka 17-20 zapitazi dziko lino lakhala lisakulima zinthu zokwanira ayi pa zifukwa zosiyanasiyana zifukwa zina zijamata akagula makuponi 2000 ka 4000 ndiye kuti anthu amalawi apatsidwa 800 ndi 1.2 agawanagawana kumango panga skani tulutsa ndalama zija zonsezi kuti zichitike there is no way that can happen popanda mwini wake wa monetary policy chifukwa mdziko muno pali monetary policy imakhala under governor of Reserve Bank of Malawi ndiye pali fiscal policy imakhala under Ministry of Finance siko George Yes. mwini wake opanga decide dalitso kabambe hayo say ndiye muone kumene wachokera anali ku treasury uyo foreign affairs uyo mpaka nakafika Reserve Bank governor tikamakamba kuti mdziko munomu tidakatenga ndalama dziko lina nkubweretsa kunoko kumalawi kuno nkudza kukwirira chidzenje chimene adakumba kuti pasaoneke this is high level crookedness tikamati ukhuluku waukulu this is what happened in this country central midfielder wake anali bambo dalitso kabambe amene anali governor kufika pachipoti kupanga decision kuti ineyo ndidzilandira 30 million ndikaphatikiza zonse koma ku constituency kumene kuli anthu opitirira muna 500,000 800,000 kumene kumatumiza 20 million pachaka kutanthauza kuti mukayiphatikiza yomabwera 360 chakuti million ndiye mupange divide by 20 ikutulutsirani 17-18 constituencies kutanthauza kuti ma constituency 18 mala muno amalandira ndalama pachaka zimene munthu mmodzi amalandira pachaka central midfielder mwanimvetsa chifukwa ndanena kuti palibe chimene tingakambe mdziko muno chokhudzana ndi zonse zimene zilonda zimene zikutiwawa panopa lero mundilole ndikambe chinthu china chake dziko lino padakali pano likulipira ngongole in dollars $31 million every 3 months munimvetse $31 million every 3 months this is on record koma mukangochotsapo ngongole zimene zinatengedwa kuchoka 2017 kufika 2019 dziko lino bwezi likulipira $11 million mukunimvetsano kutanthauza kuti ngongolezi zinatengedwa mkulu amene kunkamba pano pako mapita kumabwebwera ndizayenda pansi ndidzatani ali pampando zinthu izizi zimene akuyenera amalawi azidziwa kukadakhala kuti ngongole zimene zonse tinatenge kati dasankha ngongole zocheperako ma interest ake sibwezi tikulipira ndalama zochuluka choncho mukundimvetsa mene ndiye ndikudabwa kuti mwina anthu ena akudabwa koma ine sindikudabwa chifukwa chake mtengo wa papaya subereka mango Ndiye malodza. mtengo wa papaya kapena munamvula mudaonako yeah mtengo wa papaya subereka mango ukafuna kulephera kubereka ndikuti makhachina chake chongo kukhali chinthu chokuma something like that mwanimvetsa saka ndiye amalawi tikuyenera kumakhala ndi nthawi you know kumalawi kuna think anthu anatilenga kuti kanda anthu ndife anthu opusa kandi fotani kuti people can just ride on kuti because I'm an economist I can dictate stuff because I'm a lawyer if I'm a lawyer I can dictate stuff
ineyo I'm a law I'm a law expert naphunzitsa ku United States of America and I can dictate stuff, I can tell everyone what to do. That's wrong. Kumalai kuno tikuyenera kuyamba kupanga scrutinize, ndipo kuyambira mwinaso lero tidzipanga scrutinize kuti awa atafuna president wa adapanga chakuti chifukwa zijakamba zoyenda pansi zicha akaenda pansi bwanji lero ali reserve bank governor samene akamba kale chisamayenda pansi muyenda pansi bwanji muli reserve bank governor malandira 1 million kwacha mutika travel allowance galimoto ya boma chani. Nthawi imeneyo ndi nthawi imene maine yakuonetsa chidwi chanu pa dziko lino. Mukunipetsa akupatsa udindo oyang'anira banki yayikulu mdziko mnomo umaine kuonetsa maganizo akufuna zimanga lero adakamba kuoneka nthawi imeneyo bweza atamba kumatsutsa apita mthali kuti bwana Malawi Savings Bank ngongoleza chiluka anthu akutapa kondalama kwambiri siki survive chimechi chinthu cha Malawi. Langizo limenelo amaine akuauza apita munthalika ndi adalitsa kabambe bwana our cronies apanga akuchija kwambiri chi Malawi Savings Bank cho bwana siki survive chimechi amayenera kunena zimene zozakana khaura makonda dziko lino koma sada nene nthawi imeneyo chimodzimodzinso mosemene achikwanja ankanena kuti muzawo cha Malawi Congress Party mukaona mosemene amayi aja kuphalombe ankata motere iwo aja akadakhala afuna utsogoleri wa dziko lino adakayika mu speech momuja nkhani yodzudzula ja ziwawa koma nthawi yokhayo kuti mudziwe kuti munthu ndi khuluku nthawi yokhayo imene ayankhulapo iwo aja adabwiritsidwa tegas chifukwa amulawa kwinini amene ankamwetsa Malawi nthawi imeneyo iwo ali pampano ayamba kubwera Malawians tuku kwinini tidamwa mankhwala wowawa kwambiri mdziko munomo kumaona chinthu chathu chikupita ndi makondo kamba nkhani ya reserve ya Malawi Savings Bank pachifukwa banki imene ija ndi imene munthu wakuchitipa amatha kupita kupanga banki ndalama yake. Banki imene ndi imene aliyense munthu wakumudzi amatha kupanga banki imene mujamu kukasunga makobidi ake adapita nkuchikanganirana chimene chija ngati anyani achiwewe kudya zonse mpaka nafika poti singatheso anthu onso ndalama sangabweze kenaka nkugulitsa munthu wogula yonso osalipira kolowa mtambala. That is killing this country. One of the biggest wounds zonse ndikukambazi zidachitika pansi pa kabambe lero sanga mabwere kumadzanena kuti 1 trillion boma lililonse 1 trillion there is 2.8 trillion or 1 billion 100 billion 100 billion there is 2.8 trillion, isn't it? Yes. How much is our budget? So where are you going to get that money? Exactly. Munthu akayamba kamba zimezi jamtuzito oho akufuna adzabwereza zijanka katenga ndalama zakunja kumadza kwirira apa kenaka azungu akapita kumabwezaso ndalama zimezi ma interest rate mbweza ndi fair koma pa mapeto pake ndimafuna ndipempha Malawi kuti tikaona nkhope iliyonse imene inali nawo inkaoneka nthawi imeneji tidzithawa m'maganizo mwathu tidzithawa. Pali nyimbo kukatolika ku church kwatina kukatolika amati chakwaipa tidane nacho tisaleke kuchithawa manipesesa maniva olo ululu utawawa bwanji koma tikumbukire kuti anthu amene adayambitsa ululu umenewu central midfielder wake anali Dr. Kabambe zimene zizi ndipo ngati akundimva ndakumbutse Dr. Kabambe you were the central midfielder wa mavuto amene kumana lero and he knows deep down his mind akudziwa pasi pa mtima pawo akabambe chonde tiyeni tithawe zimenezi tisasokoneze ululu kukhanga mmene machitira nkhumba kuti kangoitha mangesa pang'ono. It has got very short memory. A pig nkhumba ili ndi short memory umatha kuitha mangesa pano kafika hapo kaya weekend imva kuwawa ili ke basi kafika hapo iyi wala kuti agendedwa imathaso mabwerera manipesaka Amalawi lisakhale ngati nkhumba tisakhale ngati nkhumba Amalawi ayi tisaiwale kuti kodi lerolo kuti dzipezeka kuti mdziko munomo tukanika panga forex ndi chifukwa chani lerolo kuti dzikanika kuti sitingabweretse katundu wathu mochipa ndi chifukwa chani
kuti lero tizipezeka kuti we are so divided and divided. Tisaiwale zimenezo, tisaiwale kuti lero kuti kantendere kalipoka alipo ena ake amaphedwa muno for 2 years, government finding no solution. Tisaiwalenso kuti zimene wasintha mtsogoleri wa dziko lerozi kuti kagulidwa ka mafuta ako ayi tenti pange aka mukamva anthu akukuwa nkumanyoza mudziwe kuti amene akukuwawo ambiri mwa iwo ndi amene amapanga benefit ndi njira ichako wakesa president ija. Musaiwale zonsezo zimachitika central midfield ake anali amene wawa kuti adzayenda pasiwa Dr. Kabambe. Tathokoza kwambiri Mr. Mpeka Sambo. Timalize nkhani imeneyi. Yes. Chisankho chichitika chaka chamawa anthu andale akhala akuyankhula zosiyanasiyana. Amalawi azitenga zinthu motani pa petupita chitsogolo pamene akumva zinthu zosiyanasiyana zochokera kwa anthu andale osiyanasiyana m'Malawi muno. Mr. Kasakula. Amalawi azitenga record ya munthu. So for example ndikamba nkhani ya Kabambe achuka kwambiri angolankhula zinthu kunjako zambiri za angotsekula pa kukamwa mosaganiza bwino because zosimena kukamba nzopanda zero. He wants to project himself ngati wanzeru pamene when you see what he's saying nzopanda zero. How can a person say kuti ndizaenda basi uenda basi kuti munthu mananda 30 million. So to answer your question, Amalawi aziona record ya munthu. Record ya Kabambe ku Reserve Bank tiwale ku civil service kuti anali ST Kachani tingotenga ku Reserve Bank. When he was governor it was Tauya chaos. They were even falsifying figures with IMF. Umanama creating figures about that slip is there. Could audit a very big audit how money was spent in a billion, my payments. Some payments were made even some dubious payments were made even 2 days, 3 days before 20 is it 20 May? Is that before it? Yes, 2 days. Dubious payments were done 2020. So record ya Kabambe as Kevin is saying, he was the playmaker. Amabereka Maero C Maero C letters of credit kuma dubious companies Amuli for example amagatenga Maero C yaku Reserve Bank ubanga guarantee ngongole ngopanda malamulo khani zina zili court mpaka pa. So to me wafusafusa bwino kwambiri Amalawi asalipusiza Kabambe just like agogo ali kumangochi asalipusise fana also asalipusise Kabambe so asalipusise. Record yawo is there for everyone to see. It's not even a secret. Maudi tukamba pano alipo, people are sharing. They have been published where dubious payments were done in billions, trillions withdrawals were done 2, 3, 4 days before Chisango. Everybody knows that. Maero Sidu waba namango pangapo issue. Kunali chipirigidi ku Reserve Bank when Daliso Kabambe was governor. Asa tutamize. He can't go on the political podium and say, President Lazarus Chakwera, you must fire Wilson Banda. Wilson Banda or that. He's not, obviously, there are problems, but he's taking them head on with his boss, the president. He's not afraid of the problems. They were solving problems, more fraud. That's why I'm calling him a political fraud. Because it's just someone that wants to project and I'm surprised Atengeka Magulena Tengeka Kabambe Kabambe Pakazakuda analia hapa mapanga kujeni anaita na kujeni ku fundraising anapanga chani akulawo tatani woda Malawi. This is a political fraud. He is not someone that we should even be talking about. He wants to project an image of an intelligent person who knows something. President address station the following morning he addresses a press conference talking nonsense. Cholinga aliyo akalenga the opposition leader bodaja ajabonda ugona na also na agogo then agogo so ena kumangochi ugona can't match the energy of President Lazarus Chakwera ndaga baba kuti I'm going to fill the vacuum ufuna busa Malawi supposedly. This one, get it from me. He's a political fraud. He's not even someone that should even come near to power in Malawi. Then we are damned. Because he wants to project himself, he is too clever. We can't fall for such things. Chabwino, tokoza kwambiri. Mr. Mvula. Ine ndi nenepo mina zinthu zitatu ndigwirizana ndi George mwanaso ndi Kelvin kuti
amene akufuna ntchito yawo president o ntchito ina iliyonse well avomere kuti anthu tiziwazukuta azilena mbali zawo anthu so tizilankhula zimene ife tikuziwa za iwo nthawiso sidakwane zidatende asatiyambitse kuti tiyambe kunena tikanena za our presidential hopeful Kabambe ndi nawo mapempho awiri ina at personal level wakumbusa kuti iwowo he has been part of the commissions zolakwika zambiri mdziko muno if the economy yathu sili bwino mbali zambiri mwina aziwe kuti iwo ananemba nawo narrative that's death warrant anathandiza nawo so anzawo zimene akuchita pano kanda Wilson Banda ndani they are trying to kuti akonze mwina tipange bwanji tipange pachapa. And now speaking on behalf of UTM, I am troubled because UTM, What speak more? on behalf of UTM. Oh, good assistant spokesperson. Yeah, Iwo. Oh, okay. Akababe kulangula ngati mundu wa UTM. I am troubled because UTM was part of Truth and Alliance until 3 months ago. Ngati china chilichonse Malawi muno. Vice President wake wa UTM pakare amena Vice President ndani wa UTM. You cannot take away, you cannot say ineyo inendeka Kabambe because ndachokera ku DPP ndachokera ku UTM I'm going to exonerate UTM from whatever may have happened during the 4 years. Now, that's being a fraud. Because UTM yakhala nawo mfundo zilipo pano chilichonse chimene chapangidwa apa palibe munthu amene anajoina unduna anakhala nduna anapanga resign till today we have got a vice president waziko lino amene ali wa UTM. So there's no way UTM can run away from the current narrative kuti boma ili naenda kuzafika pano alikuyenda mpaka pano ngati zina zilipo zowawa and also UTM must take part. You don't run away. If the idea of disengaging from Truth and Alliance was meant to say kuti tikakhale bwino pasidi apo tiyambe kuponya miyala zinthu zimene tinapanga nawo because if you go in cabinet you are the cabinet minister UTM anapanga nawo corrective responsibility. The fact that Kabambe was not part of the cabinet structure should not say now UTM will stand aside and say, look, if as many as that Kambrana mu cabinet sili kuziwa. Iwo are very careful. Kuti ine have joined the party which has been or is part of the government. So I will not be clever by standing aside. Kuti ndinene kuti ayi ndiyambe ku choncho ya sibapanga choncho. Boma is corrective endeavor. And for UTM akatari boma omwe iwosanga pange pamapanga my onslaught pamene kuti popanga fundo zonse zoyendesera boma chipani cha UTM chinayo nawo kati momwe. The manifesto that we gave birth to this government UTM also contributed in this thing. So chimene azikhala careful ngati munthu wandale kuti so mayenera kuti poti ndachoka uku ku outright opposition at DPP so that you UTM imene part of this government is still part of this government in principle and they would ndiyambe ku wawata kulankhula zosakhala bwino bwino amene penepo si bwino kwenikweni yayi tingwapempha he must maintain his head cool and kuti azipita kusokolo. I think some of the things which are being proposed now by mega farms ndi chinthu chabwino. Anybody who is against mega farms is against this country because we are suffering njala tikupanga produce pang'ono. We can only produce more using commercial farming or ndima mega farms, and we can only sell more, we can generate more dollars if we produce more. So very to save it for men. We have tried kugula mafuta on njira zambiri mbili zosakhala bwino koma panopo buying from government to government. We should give this proposal kuthandiza ndithu kuti mwina tione zingakhale bwanji. Because if government will be committed, there were many ways of managing a relationship. Yamafuta, sizikabano. Kunena so zina zimene zilipo zoti zaenda pansi. I don't think anybody amena funa upanga president angana mizamalawi kuti ine mundisanke
chifukwa zayenda pansi. I don't think they want to employ a president amene afuna zayenda pansi. Nanga, what does it mean? It will mean he is going to security imakhala touch kwa president. Yes. Is in the It's very past. childish. Ufuna kwagwira ntchito kusanje ndi wanyamuka kuli Lilongwe Kwenda wapasi pasi, kwenda pasi ukaona zinthu kuona zenda pasi. Akurondoza chani? ndizipita kuzipadwerezi kumene kuja ndiyenda pasi. So where is efficiency? So is And that is an economics. kaya iwo afuna azipita ku office kuchoka kwazikhala nyumba yao kandi kamuzu Paris azienda pasi Wenda masonga kuti. security mavare wose aja kunyamula wose tipa kop akulankhula mwanjira kwana kutaniswa amenewa so jina akuiwanaso kuti kumbuyo kundasiya mkwevu mtundu wanji. What do people know me for? Ndichani zimene anthu akukumbukira Kelvin walankhula anthu akukumbukira zinthu zambiri and zinthu zosakhala bwinobwino. So I think it is something joti mwina azikhala ali more measured akafuna kupanga criticize wafuna kulankhula. So at the end of the day azionesa kuti mwina amalankhula asanaganize kuti ndilankhule chani. Chabwino, tathokoza kwambiri Mr. Mvula. Mr. Mpeka Sambo, nafunsa funso nuna kuti petu pita chitsogolo tipite motani makamaka pamene tupita kuchisankho tikudziwa kuti chaka chamakho chisankho anthu andale azibwera kuyankhula zinthu zosiyanasiyana. Amalawi azizitenga bwanji zinthu zimenezi, azizimvetsetsa bwanji, azizipanga digest motani ma comments kapena ndemanga zimene zikuka kwa anthu ngati amenewa andale. Ndisanakambe nkhani ya maphunziro ndimafuna ndinene kuti Amalawi kuchoka pano kupita kutsogoloko tili ndi chikwama chokwanira, tili ndi katundu okwanira Amalawi amene tikhoza kumutambasula kuchoka lero kafika 1964. Ndiye tione kuti kodi paja padayenda bwanji 1964 to 1994 tidapindula ngati dziko. Nanga 1994 kufika lero kodi tapindula? Kodi amene ankalamula nthawi imene anali ndani? Nthawi imene inkapindula time kunkamangidwa madimaki, ma research station, ma secondary school, ma universities, njanji, M1, chani. So zija. When this country was being structured, kuti lidzipindulira nzika za dziko lino. Chilichonse chimene chinayikidwa. Za agriculture, chilichonse. Kuti mpaka nankuvala dzina loti we are an agro-based economy. Chilichonse chimene chinayikidwa. Chinamangidwa liti. Ndiye tichoke pamene 1994 tasintha ulamuliro tayamba kumabwera kuno chimene chachitika tamanga zingati pofuna kuonjezera zimenezo kolingana ndi chiwerengero cha anthu mmene chimakwerera. Kuchoka 1994 kufika lero tamanga zingati zinthu zimene zimapanga support miyoyo ya anthu. Kaya ndi njanji kodi ngati kamuzu adayerekeza ku Lilongwe kodi tinainyamula ku Lilongwe kukafika kumpoto kuchoka 1994 ayi. Kodi ngati kamuzu adasiya ma university 6 kodi pano taonjezera angati? Tangodula omwewo. Kodi zikugwirizana ndi kodi zikugwirizana ndi mmene chiwerengero cha anthu chikukwerera? Yankho lake ndi ayi. Kodi kamuzu adasiya ma irrigation scheme angati? Kuchoka 1964 zafika 1994 anamanga ma irrigation scheme angati? Ngati alipo 400. Kodi kuchoka 1994 kudzafika lero aonjezera ma irrigation schemes? Muyankha mpezoleza yankho lake ndi ayi. Kodi misewu kamuzu anasiya misewu ingati m'Malawi muno? Kodi aonjezera? Muona kuti ayi. Nanga zolima kani mafactory kani makampani makampani amene kuchuluka kwa anthu kukuena kumapatsa zintchito. Kodi makampani aja anasiya ngati kamuzu 1994? Ndiye muwerenga. Kodi kuchoka pamenepa kupita uku 1994 kufika lero ulamuliro wa democracy ifeyo ngati nzika ndi mautsogoleri amene tinkasankha ationgezera makampani angati? System imene ndifuna Malawi agwiritse ntchito popanga chiganizo choyenera kupita kutsogoloko ndi imeneyoyo. Osati kuti tione kuti kodi akabambe ali maphunziro anji. Ayi. Mdziko muno a Malawi anthu ophunzira ndi ambiri kobasi. Ndi ambiri. Anthu ophunzira ndi ambiri. Koma chimene chimasiyanitsa nkuti kodi maphunziro ukufuna kuagwiritsa ntchito pa kuti upeze chiyani. Zimene ndakambazi
zosiyanitsazi chilichonse ndikudziwa kuti wina wakanena kuti fetereza wakwera, koma kuti kuchoka 1994 kufika lero sitidakakwanitsa kumanga factory ya fetereza kuno ku Malawi. Tidakakwanitsa mwanimvetsetsa pano. Yes, sitinakakwanitsa kubwezeretsa ma irrigation schemes, tikanakwanitsa. Sitikanakwanitsa kuphunzitsa nzika zathu mdziko munomo kuti chimangachi ngakhale timalima kuti mchakudya eti, koma tikuyeneranso kulima zinthu zoti tidzipanga nazo business zitipatsa phindu ifeyo, ngati soya, mtedza, chimanga na ndolo, zinthu zoti sizimafuna fetereza. That's the direction imene ngati dziko timayenera kumauza Malawi. Pa Chingereza amati productive content, kuwaphunzitsa ndi udindo wa boma amene uphunzitsa dziko. Mwanimvetsetsa? Ndiye tisangotenga kuti akuti awangophunzira ayi, komanso kumbali anthu ophunzira amene alipo mdziko muno mudziwe kuti mukamanamiza kaya mwasankha kupanga ndale ndiye nkumanama mabodza ngati mmene akunamira Dr. Kabambe, mudziwe kuti sikuti mukungokwanitsa kupundula Amalawi wokhayi, komanso mukukwanitsa kupundula the economic actor amene mukufuna kuti apange zinthu kuti dziko lino litukuke. Kutanthauza kuti mukupha zinthu ziwiri, mukupha Malawi kaganizidwe kake, komanso mukupha chuma cha dziko lino, chifukwa zinthu ziwiri zimene zizi ndi zimene zili ndi malo kumudzi. Economic actor gani amene ali ndi malo, amene ujangati mukunamiza, dziwani kuti mukupha chuma cha dziko lino, chifukwa ameneyo ndi economic actor wa dziko lino, wa chuma cha dziko lino. Ndi Malawi tiye tiyang'ane maphunziro, chisakhale chinthu chokhacho choti anthu atinamize nacho kuti ine ndine economist, ine ndine ndani. Ayi, moyo wa munthu umafuna zinthu zambiri. Mutu wanga ukhawo mukawuyang'ana uli madokotala mwina 5, maso dokotala wake, pakamwa dokotala wake, makutu dokotala wake, ubongo dokotala wake. So aliyense ma professions once Malawi muno ndofunika. Osati wina ake forati ndine economist, kapena ndine lawyer, kapena ndine chani. Ayi, ena adzakuwuzani kuti philosophers like Dr. Chakwera ndi amene amavomera kuti dziko muno muli mavuto. Bible limalicha chiyambi chakusintha ndi kuvomereza tchimo lako. Mwanimvetsetsa? Muyambe kayi mwavomera chola kwacho ndi mayamba nopeza njira zopitira patsogolo. Koma DPP sanasinthe, sanavomeresa chola kwachawo. Akina Kabambe sanavomereswa, sanavomera. Folo pang'ono sanavomera. Kuyambira 1994 osavomera. Kulilitsa chairman wa ujeni wa Chisankho Malemu Mbendera, basi mulumbirisana usiku. They never said sorry to Malawians. Kumapha malubino, they never said sorry to Malawians. So mtundu kapena kagulu ka anthu kosazindikira kuti chimo timayenera yamba kaita vomera kuti tipeze njira yake sizingatheka. Ndilekera pamene. Tathokoza kwambiri Mr. Mpeka Sambo. Nthawi yathu ndimene achita njiru ikuoneka kuti nthawi yatha. Timafuna kuti mwina ndingonena kuti panali nkhani palifunika tikambirane, tasani mphindizisano zokha kuti maliza program. Ndikufuna ngopereka at least a minute tange comment pa nkhani ya mmene amayankhula president anayankhulapo nkhani ya kunena kuti mono mwagula mafuta mchenera pakugulira padakali pano afuna azigwiritsa ntchito boma kuboma lenzake. Teta para president akhala kupita ananena sumerere kuti akhala kupita kunja kuti akakambirane ndi kukapanga dongosolo bwino kuti nkhani imeneyi titha kuyamba. Pafupi tingopereka mphindi imodzi kana 1 minute and a half timve ndemanga yanu kufunika kwa lendo mene ukhala kotani tiyambeni misakasakula. Munthu akapanga zinthu zomwezo nthawi iliyonse zoti zimakupasa marizatsi oyipa, ngati ukupitiriza kupanga zomwezo you don't expect to get a different result. Yes. Very basic. Now I was surprised kuti abulana atiuza kuti ineyo vuto la mafuta Malawi ndi forex. Ngati dziko situpanga forex. Ndipo vuto limeneli sutilamba lero. Jojo situkanika kupanga forex. Chifukwa zopangira forex izo anzathu aja atagulitsa. Exactly. Mudabula phwanya zopangira forex including Malawi Savings Bank. Mudagulitsa. Mudaononga mafactory ose mudagulitsa in private hands. They are no longer even run by Malawians. Ndalama zonse mudakuja mudaononga zimene zonse. Simungayipeza kuti dziko lino lizipanga forex. Therefore, vuto la mafuta silingathe unless we do something different.
And he said, I'm going to do something different. Niamba government to government. Kuti maboma zithandiza. One, is it cheaper? What do we get in the morning? Some people are busy. No. Including Agabambe. Yeah, it's opposing the same opposing. But you see, bring in it's wrong economic policies. You all right economic policies. I'm a reserve bank. Zoma banga fraud. Maero sees aboza. Darama rusa withdrawing money. Where the right process. So, to me, you ask about the TPR president. He promised Malawi that he's going to United Arab Emirates. A bid to only be because of it because on Zina. Kifua, honestly, Vura Mafuta, La Figa Mafuta. Even daily life, forget about Christmas or New Year. Businesses. Businesses. Transport. Ulizigayo za diesel. And Hugaya, Ulema gets winner. I'm a girl za diesel. Kufunika mafuta. So it's not a problem a president ngaitenge lightly. Kuti azingopanga zomwezo zimene bingwa amabanga, mtharika amabanga, nakabambe ake zoti problem si matter. No, he wants to do something different. Therefore he must be encouraged. Abide akaone kuti if it's drama zaboma, it's well spent because at the end of the day what people want are mafuta. Iwo wadro amara ziziwa. Afuna uvumele libirire kuti wabezi zonena chodo a president hawa alepera amanena kuti the clueless government. I'm telling you, that's the tag that they use, clueless government. So the president doesn't want to be a clueless. He has seen some clue somewhere. Yoraga bangi abisema futa. So the our abide agabanga report. Who sent the team agabanga report. Zichanza zimenezo. Mwana ndisile popo. Nathokoza kwambiri. Zikomo. Mr. Mvula. Ine ndikukhulupirira kuti ndondomeko yofuna kugula mafuta through government to government initiative in because we're already involved in this. Nokuma the company ya boma. Imagula mafuta kuti abwere. So and kumene kumapangidwa mafuta ako nawonso ali ma company ngati Nokuma. Ma company ya boma. Aramco ma company ya boma. Akumachula. Kumene koko ni ma company ya boma. So what the president is saying ndikala nkwendi boma lauko kuti ifeso kani ma company ya boma atu azigula mafuta. They're not saying that the mafuta just good and the means of energy. We'll buy them through my systems. I mean, our maro advantage. You know, it will be an arrangement between government to government. Yes. That government agreezana. Ka agreezana kuta zili pirana ndarama. Ka hapa samatem za mtundwanji. Manga tukuvutika kwa tukupeza forex. 6 months. Ka aziona kuti ife tikupeleka chani kumene koko katipeleka kandi zina zake zo rima zatu zina kutonto mastero kulanda drama tipanga bwanji. That is an agreement ukarapo. So kuda president Peter, this is something which should have happened. I've talked about this before. Kuti boma ili mapanga process this initiative 2003 between Malawi and Mozambique. Petromoko ya Mozambique a company to perform the main Nokuma kuti pakali between Malawi government. Then we're still going through an intermediary broker. But now we're saying kumene akuvenga mafuta and ife tipange to bari. So there can be never better route you panga zinto rather than kuzigula zinto. Kumene zima pangido. Kumene amabanga. Ife kumagura kumagulizana ma terms abuino. Through bari wabuino meneti now. So wina kawapanga bremu ungoona kuti mwina short-sightedness or ungofuna kuti azingo wawatabu kupeza choranko rapo. Nathokoza kwambiri. Basa niphinde imodzi yatithera. Zimene Malawi muno zimene zachitika kumbuyoko ndipo kumbuyoko akabambewa analimo chilichonse chimene kunali apita Mutharika, kunali achita Joyce Banda, Malemu Bingwa Mutharika, Dr. Bakiri Muluzi, ndi amene anali kumbuyoko
sikuti sono kapena ndizabodza kapena kunyoza ayi fine yonso ndavota nawo mphamvu zimene amagwisa ntchito inenso ndawapatsa nawo ngati mmalawi ndi zimene tikudziwa ndi zimene adachita ndi dziko lino kumbuyoko ndi zimene tikudziwa iwowo amatsata njira imeneyoyo imene akuyikana Dr. Chakwerayo ndi imene amakhala kutsata nthawi yonseyi fasina sinthidweko ndelero akuti ayi makosana njira iyi ndi pamene tafika apa zitivuta ine ndifuna ndisintha ndilowere uku malizatsi akukukusirira adziwe koma malizatsi akumbuyo kuti kwata tikwadziwa manifestsaka yes malizatsi obwezeretsanso maskimu amthirira amalawi ambiri mwina pano pasadadziwe makamaka athu asadadziwe koma ife amene tidakhalako nthawi imene mthirirawo udalipo nthawi yakamuzo tikwadziwa malizatsi ake koma nawo sakwadziwa amene anthu amene anaphanda awawo amene dawapatsa mphamvuwa akina kabambepo so bwanji zikati makamba kuti munthu amene adathyola nyumba simungamuuze kuti adzikulangizani mayendedwe opita kutsogolo ayi munthu amene amatenga basi kunamiza azungu anthu ena amati amen basi ameneyo mumuuze kuti tsogolo adzitilangiza yeti mavuto ake tikwadziwa madonors aja akubweretsa ndalama pano aja adathawa chifukwa cha mapolisi amene amapanga iye lero basi akabwere amani economist ayika inu tidakupatsani mpata lino ndalama 24 million 30 million tikuyenera ija timasonkha ndifeyo akabamba amatenga ndalama zathu ife tikamagula machesi chanchacha amatenga ndalama zathu nkumana 30 million bwana 30 million ndalama zoti tosefe pano timasonkha nawo koma zimene adachita kumeneko timalipira kuti ife osadziwa kuti amasokoneza maja mafigures kumeneko masokoneza katengeni ndalama uku basi apatikwirire azungu akamabwera apeza apa patakonzakonza apa basi katengeni ndalama ngongole ku Malawi Savings Bank iwe tamanga ufuna zingati ndikupatsa LC iwe katenge ma deposit iwe inupita mukadule mitengo kuchikangawo ifeyo sitinkalipira zimene zozo koma nthawi imene sitinkadziwa pano patadziwa awawa khalijeti sangaluziso kumerufa dzilowera ifika zowawa za zimene achita ifeyo tikuwalipira tikuzidziwa zomwambe Mamaliza basi tathokoza kwambiri I think program athalero tirekire pano malinga ndi nthawi amene mmaonera komanso kumvera program ineyi tithokozeni kwambiri kuti mnali pamenepo kuonera komanso kumvera program ineyi tithokozenso kwambiri Mr. Akasakula kuti munabwera program iyi tithokozenso Mr. Afrey Mvula kuti munalipo komanso Mr. Kevin Mpekasambo tathokoza kwambiri zikoma ine ndi Blessings Kanache ndifuna ndikuthokozeni chifukwa mnali pamenepo nthawi imeneyi makoma nonse pizani kuonera komanso kumvera maprogramu otsatirawa. Like the sea meets every shore, not an if but it's a when. From beginning to the end, I am fire in the rain. I've been through it all before, and I'd go through it again. Feel me burning from within, 'cause I am fire in the rain. On a race so we can motivate this generation of our people to the center stage. Undivided, we are one. When it's said and done, just try and become a better man, a better son. No shadows if you face the sun. You could try to run, but it's only that far. Fall in the sky if you aim from the stars. Out of this world, feel like we hit the ceiling, breathing like we living up on Mars. Never the same, people gonna change, shivering in pain.